Já, Gullu, góðu sigur hjá þínu stúlkum. Hvað heldurðu að hafa verið svona það sem að skóp þennan sigur? Það er bara vörnin. Við heldum að stoppa ákveðna leikmenn. Við gerum það, bara eins og leikmenn var. Við æfðum vel. Hvaða leikmenn voru það svona helst sem voru? Náttúrulega Kaninn er búin að vera svakalegur alltaf tímabilið. Já. Mér fannst bara stokk bara þokkalega vel, sko. Já. 20 stig var henni, ég bara held ég bara þokkalegt. Nú eruð þið hérna, eruð þið svona í baráttunum það komist í úrslitakeppnina? Já. Eða svona í þessu 4-5 seti? Hvað hérna, hversu stór er þessi sigur í þeirri baráttu? Þessi er náttúrulega bara frábær sigur, sko. Við erum bara að tapa svona sigurum sem eigum ekki endilega að vera að tapa. Nei. Og hversu naumt og kannski búin að vinna, kannski svona stærri liður en tapa kannski móti liðurum sem eigum að vera að vinna. Þannig þessi sigur er bara frábær. Já.